Una oqaluttuaavoq issilluinnartumi inuilaarsuarmilu nutaaliaasumik Issittumi angalanermik. Issittumi ilisimasassarsiornermi oqaluttuanut tusaamasaanerusunut tunngasoq. Uanga ikinngutikkalu marluk angalanermut pissanganartumut Issittumut aallarpugut. Harald, taava qanoq? Nilleqaaq, qeqattarpunga. Sullualukkut ingerlaataasanik ingerlaarniarpugut Roald Amundsenip aqqutaa atorlugu. Roald Amundsen. Ujaqqat aqqutitsinniipput sukkaqalutalu. Ujaqqamik eqquigama uniagara ajoquteqarpoq. Ilanngartariaqarpara. Atisarfinnut piininnginut ikkuffilerlugu. Sullualummiippugut Canadap avannaani. Uniakkatsinnik ajornartorsiuteqalerpugut naatsorsuutigisimanngisatsinnik. Iluarsaassinerpivoq. Uniartagaq pulki pingaaruteqarpoq. Uniartagaqartariaqarpugut. Pulkit uniartakkat iluarsaatinngikkutsigit ilisimasassarsiornerput ulorianartorsiulersinnaavoq. Gyrhavnimummi suli ungasippugut. Roald Amundsenip Issittumi ilisimasassarsiortup ukiivigisimasaani ukiut hunnorujut matuma siorna. Silalu anorlerpoq sekundimut 13 meterit. Ullaarlu minus 30-nik issippoq. Nillerpoq. Maannamut issittorujussuuvoq. Akunnerit pingasut atorpagut ilaartuinitsinnut. Naammigisimaarpiuk? Aap, ajorunanngilaq, iluarisimaarpara, qimassinnaalissavakkit. Kiisami ingerlaqqissinnaalerpugut. Inuunera tamaat ilisimasassarsiortut alutoriuarnikuuakka. Issittumut unammillertut inuillu killingi sumiinnersut sooruna ilisimasassarsiortut Norgemiut iluatsitsisut allat iluatsitsinngitsut. Issittumi tusaamasarsuaq Norgemiu tassaasoq Amundsen angalaqataasalu sullualummik ilisimasassarsiornerat 1903-mi Norgemiit umiarsuarmik aallarpoq. Ilisimasassarsiorneq ukiunik pingasunik sivisussuseqarpoq. Umiartorfiusinnaasumik ukiuni 400-ni ujarlertoqareersoq imarpissuarmiit manerassuarmut. Amerlasuut iluatsitsineq ajorput angallataat angivallaartaramik sikumullu kiggigussaasaramik. Angutit hunnorujulikkaat qiullutilluunniit maani perlertarsimapput. Amundseni angalaqataalu taakkuusimapput siulliusut sullualuk tamaat angallavigalugu. Sooruna taanna sioqqullugu allat iluatsitsisimanngitsut, taamanikkut qanormita ippa ukiut hunnorujut matuma siorna? Håkonip arfineq-aappaata sineriaanukarniarpugut, taanna Gøamik ilisimasassarsiortut nunap assiliorsimavaat. Qimussit atorsimavaat, uagulli nammineq qinikkatsinnik angalavugut. Aamma nakangia. Tassa tikipparput. Håkonip arfineq-aappaata sineriaa anguarput. Yes. Sikoqaqaaq taakani. Atit takuavut soorlu kunngissaq Olav, Christian Michelsen aamma Nansen. Norgemiutut taaguisarsimasaniilissagaluarpugut, maanili tunniutiinnartariaqarpugut. Uniartakkavut pulkit ajornartorsiutigalugit silallu pissusaa sakkortooq. Til å klare det. Taamaattumik aqagu kujammut ingerlaqqissaagut, Kujahavnip tungaanut. Fasting, illit inerniliirusuppit, nillerpa? Ilimagaara angalaneq una uannut aatsaat taama assoroornartigisumik misilitaqarlunga. Nilleqalunilu isugutassimavoq nalinginnaasuunngilarlu. Toqqup iluani suna tamarmi masappoq. Gjennom tæla. Naammagittaalliorunnaarniarta. Slutt å bæse. Kom det fra han? Slutt å bæse. Ja. Nilleqaaq, ikumasartorli ikumatillugu ajornavianngilaq. Så klarer vi oss. Sinngup puuinik panersiineq. Sivisuumik silamiikkaanni Sinngup puua nillertittarpoq massakkullu panerserpavut. Is i posen. Så nå driver vi og tørker soveposer her. Qiviunik imalik Sinngup puujutit iluaraajuk. Qiviunik Sinngup puuliaq nassanngisaannaruk sivisuumik angalassatillutit. Qiviut tukkaangata oqorunnaartarpoq. Oqiliartussanngilagut. Puulukip neqaa angummut inersimasumut tassa aatsaat. Ullorsiutit Ristvedip Nansenillu allataat naapertorlugit taquassat pingaaruteqarput. Nalunngilarput taakku aamma puulukip neqaanik orsumillu taquartut. Naak kujasinnermiikkaluarluta kimittuumik nalliuttorsiutigaarput. Naak imertarfiga? Ja, jeg har glasset mitt der. Det er tre glass. Imertarfitsinniit rummi qillaallattarpoq. Imertarfik siggunnut qanillippat tikkalu naagaanni soorlu supineqarluni nunani kiattuni naatsiivimmiik. Imertarfiup qaneq anguaa assammik nangaanngitsumik tigummineqarluni. Iigaannilu nilleqaluni mamarsarluni kissaallalluni qiimmaallallunilu. Skål, imertarfik sølviusumut. Aluminiusumut oqalulluarneq. Piareerpugut Håkonip arfineq-aappaata sineriaa qimassallugu. Uggornaraluarpoq avannamut ingerlaqqinnginnatta. Maanili anori issilu uniartagarpullu pulki asoornikoq uangalu uniartagara ajortinnikoq eqqortumik iliornerussaaq kujammut saakkutta. Oqaluttuarisaanermut ilisimatuumut uggornaraluarpoq inussuliammi marluk takuniaqqaartussaagaluarpagut. Uangali angalasutut tingerlaataasartartutullu iluareqaara oqqummut ingerlalerneq. Piareerpugut massakkullu kujammut kangimut ingerlassaagut Kujahavnip tungaanut. Nuannissaaq. Vi seiler sørover. Kujammut ingerlassaagut Ristvedt aammalu Nansenip aqqutaat ujassallugit. Inussuliorsimapput sumiissimaneq nalunaarniarlugu. Pinngortitami manissumi qattuninnguit ersittarput. Allaanngillat qaqqat portusuut. Massakkullu inussummukalerpugut. Qaagitsi. Ujarak kusanaq. Det var en fin stein, du. Satan, det var en fin stein. Der. Takorloorneqarsinnaagaluarpormi maani inussuliorsimanissaat. Susoqassagaluarpammi ujarlersut Inussummik qinaasissagaluarmata. Qattunersanuummi inussuliorneq pissusissamisoorpoq ersarinnerussammata. Mannalu portunersat amerlagisassaanngitsut ilagaat. Ulloq apuuffik allanneqartarpoq sumullu ingerlaqqinnissaq. Qanga ajornartorsiornermut nalunaarutit. Unali ujaraannaavoq, manippoq. Qujanartumillu qaangiutipallassaaq. Ilungersorsimanermut akissarsiassaq. Ujavartarnitsinnilu 12 kilometerit ingerlareerluta issikkunnaamereerpoq. Massakkut pilluarpunga nikkutoreerluta Cambridge Bayimi pisiamik. Som vi kjøpte i Cambridge Bay. Nerilinnginnermilu mamarsarluarsaat. Du ser ikke, sånn aperitif før maten. Nunarsuarmi neriniartarfiit pitsaanersaasa angunngilaat. Jeg får smake det samme, da. Igamiittullu massakkut annersaat tassaavoq punneq. Kagit, bagelsit taquaralugit eqqumiilaarpoq. Anoreqaranilu persinngitsoq ippassarnillu qulinik issikinnerulluni minus 28, minus 38-unngitsoq. Aaqqateqarnata unniartagaq tigusinnaalerparput, allaanngilaq aasartoq. Kiisami unnuaq qiiaffiunngitsoq atulerparput. Sila allanngorsimavoq, anorlingaatsiarpoq isikkivilullunilu. Sterk vind og elendig sikt. Qanoq anorlertigaa? Sekundimut 13 meterinik sakkortussuseqarpoq. Uagutsinnut isigisinnaajunnaarutta ajussaaq. Tammaanaveersaassaagut, uagutsinnut qimassanngilagut. Isikkivipput 60-70 meteriuvoq. Ajortumeerumanatalu uagutsinnut pituppugut. Tassami avissaaraluarutta ajussaaq. Ataatsip unniartagaq, ataatsip nerisassat, allap kiassaatissaq tigummiippagu. Naleraqanngivippugut. Harald Dagip tamaasa uniassavai. Takussuarput qanoq sukkatigissanerluta. Fasting, ingerlaaleqaagut. Amundsenip Issittumi ilisimasassarsiortunngornini sullualummi tunngavilerpaa. Ingerlavimmik qiterpaarnerani Gøa kisarpaat umiarsualivissaqqissumut. Tamaanilu inuit ilisarisimalerpaat. Taamanikkut Amundsenip allaassutigaa Amazonini imminullu pingaartinnginnini. Inuiaqatigiinnguanik pilersitsipput umiarsuaaqqaminnut atsiussaminnik. Taamaaliorusussimavugut-lu takorusullugu taamanikkut Amundsenip tamaaniinnermini suna takusimaneraa ilikkarsimaneraalu paaserusullugu. Maanna maaniippugut seqinnisaarluta iluarusullutalu. Iluarusunnerujussuaq. Ingerlalluarpugut nalunaaqutap akunneranut 12-14 kilometer sukkassuseqarpugut. Juulli suli siuttuuvoq. Kiisami oqqummukaaleratta sukkaqaagut. Victoriap ikerasaa qanilliartorparput, taannalu maniilarsuaqartarnermigut tusaamasapiluuvoq. Nuannerpoq nalunagu tingerlaatit uagutsinnik sullissisut. Det er jo fantastisk artig. Assigiinngitsunik tingerlaateqarpugut, anori aqulluarnerusinnaallutigu. Ammukarfinni perlaseqqajaanerusinnaavugut. Uniartakkatsinnik ajornartorsiorluta atortuvut atugarliornerullutik eqqarsariallaqqinnerunissamik suli pisariaqartitsivugut uniartakkat iluarsaannissaannut. Maniillat siunitsinniittut nalorninartorsiortitsipput. Det er jeg litt mer usikker på, hvordan jeg skrur den på nedsida vil holde. Una qupperujussuaq isumannarunanngilaq. Den tror jeg skal holde. Ilakka uniartakkamik iluarsaassisut uanga nunap assinga misissorpara. Takorusuppara Victoriap kangerlua qanoq ikaassanerlugu. Uagummi uniartakkavullu maniillaneeqqinnissaq sapilerunarparput. Tupinnaqaaq ullumi ingerlaarfipput. Uniartakkat qupisullu tingerlaasarsornissaq annaasaqarfiusarpoq. Kviahornimullu apuunnissarput neriunaataarukkiartorluni. Ullut qulit ilungersunartut atoreerpavut timitsigut atortorissaarutitigullu malugaarput. Juulli, sinilluarpit? Har du sovet godt? Naamik, sinnarluppunga. Unnuaq qiiagama Sinngupooq isugutattoq immaqaana qiviortaanik paarsinissara pikkoriffigivallaarsimanngikkiga. Immaqami aamma sila neruminnerulissaaq. Pleier den du, da. Men nå er det jo helt bare mildvær, er det ikke det? Ilumummi minus 35-miit minus 25-mut qaffassaaq. Nuanneq. Ullumikkut aprilip 11-ia. Ataasinngorneq aprilip aqqarngat. Ilimagaara nuannerluinnassasoq. Massakkut Victoriap ikerasaaniippugut maniillanillu suli ilimasulluta. Uniartakkavulli ajornartorsiortitsiinnavipput. Massakkut uniartakkat tallimassaat ajutoorpoq, inuuvunga ajunngitsumik isumalluartumillu isumaqartoq, massakkulli neriulluaqaanga ilumut Kviahavnimut tikissinnaassasugut. Ullumikkummi tingerlaatersornissarput annaajumanagu unnuaq iluarsaassavigisariaqarparput. Uniakkamik qupisoorlutalu isumassarsiullaqqissinnaaneq unammillerneqartarpoq. Nalunaaqutaq 12.50. Jannip qilerneq kingulleq qilerpaa. Ilaa uniartagapajuit. Juulli, ullumikkut ikerasaap ikaarsinnaanera qanoq isumaqarfigaajuk? Isikkivigippallaassagunanngilaq. Pissanganassaarlu qanoq sigoqartiginissaa. Neriulluarpungali siumuinnassuugut uiarterinata. Ajornavianngilaq. Helt fint. Jeg er ganske sikker på det går helt fint. Juulli isumalluartuaannartuuvoq. Ingerlarsorpugut. Så vi kjører på. Massakkut tikissimalerparput aatsaat taama siku ilungersunartigisoq. Massakkut sapaatip akunnera sinnilaarlugu atortussaavarput Kviahavnimut apuunnissatsinnut. Ajornarsiartorlunilu isikkivik sikulu eqqarsaatigalugu. Inuunnilli allanik maani ilungersortoqarnikuuvoq, Uagut sioqqulluta. Victoriap ikerasaa assupilorujussuaq sikunik ilungersunartoqarpoq. Sikut qalasersuaq avannarlermeerput maanilu qaleriissaartarput. Maanga kanngikkusunngilagut ajortumajorujussuartoqarsinnaavormi Amundsenip misiliinissaa ukiunik 60-inik sioqqullugu John Franklinip ilisimasassarsiortui maaniissimapput. Ajunaarnermik pisoqarfiusumik angutit 130 maani sikumi toqupput. Eqqartorparput taamannak isikkivilimmi ingerlassanerluta. Paasivarpullu isikkivik ajunngitsoq. Ingerlaniinnassuugut soorlu ajornavianngitsoq. Ilaa Vikaat. Ajunngeqaaq, kangerluinnaq ingerlavugut Gøgehornip tungaanut. Piareersimaffigaarput ullut marluk pingasulluunniit ilungersunartorsiutsiassalluta. Ikerasammut ilorpariartornitsinni ilimagilluinnassavarput sangusaqattaarluta ingerlaarnissarput. Suli ajornartorsiartussaaq tingerlaasarsornissaq. Naggataatigullu ingerlarpiarsinnaajunnaassagunarluta. Unittaqattaartariaqassaagut aqqutissaq ujarlugu maani aqqutissarsiornartorujussuarmi. Tamanna siumut takorloornikuunngilarput. Ilimaanaq uniartakkamik annaassaqassasugut. Rykke nok en pulk. Amundsenip qamutit sisoraatillit atorpai, uagut atukkavut plastikkit immaqa nuannarinavianngilai. Piffissaq anneq atorparput uniartakkanik iluarsaassinermut tingerlaasarluta ingerlaarnermiit. Uanga uniartakkanik iluarsaassineq qatsutivippara, massakkullu iluarsaassissutissanik suutaaruppugut ajorteqqittariaqanngikkaluarput. Una ikkarluaraasimassaaq. Massakkut Markhamip ikerasaaniippugut sikup qeqqinnaani. Ingerlaarnerput immaqa nalunaaquttap akunnerinut 500 meterinik nikiffiusarpoq. Kilometeripajaamilluunniit. Og morgenen har vært brukt til Ullaap tungaa uniartakkanut aaqqissuussiffiusarpoq. Jølli Hestip issiavianik sanallaqqissoq. Uniaatit qaqortut uniartakkat quppaannut nersuuppai. Issi atupiloorneqarnertillu sapersimavaat. Suli Gøgehornimut 220 kilometerit missaanniippoq. Neriuppugut sikut makku anigorutsigit ingerlaasarluta ingerlaarsinnaassalluta. Massakkulli nalunaaquttap akunneri sisamat qaangiupput. Suli aqqutaa naninngilarput. Gutter og speide på. Suli aqqutaa ujarparput. Ganske låst. Suna tamarmi aqqulloqaaq. Hva sier vi, gutta? Qanoq isumaqarpisi? Puulukertivippugut. Tassami taannaavoq aqqutissarput. Aqqutissaarpianngilarli qulimiguulimmik aatsaat. Aqqutinik løjpenik takuvunga. Løjpit takuakka. Ilumut. Suli 50 meterit taava ikuuna. Ajorpallaarpasinngilarmi. Ajornaveqaaq, maani amertalinnik sisoqaateqartussaagaluarpugut. Taakkuli unniartakkamut ataannut mersuunnikuupput. Allatulli ajornaqaaq, pisuinnartariaqarpugut sangusaarutit skistøvlertai atorlugit. The true noble art of manholing. Isumaliutigaarput aporfiup tulliani soqarnersoq. Neriuppunga manissuinnaassasoq, allarluinnaasinnaavorli. Kan være noe helt annet. Oqimaappaseqaaq, oqimaalaarpoq. Ullumikkut pernarluta nalorninartorsiorpugut, sikumi kanngeqqinnaarpugut, taamaattuarsimappummi qangali. Apeqqutaalersorlu aana toraarfigisarput ingerlaarfiginnassavarput, suli 11 kilometerinik sikumik assorujussuaq ajornartorsiorluta. Imaluunniit utissaagut ullut marluk atorlugit misilillugulu tingerlaaserluta ingerlaarluta kujammut. Sikut maniillat uiarterlugit sineqqaalerpugulli. Aqagu telefonikkut oqaloqateqassaagut sikup qanoq isikkoqarneranik nalunnginnittoqarnersoq. Imaalerpara. Uanga aamma suli. I'm also forberedt. Suli peqarputit. Peqqikkusuppunga, perlilerpunga. Ajunngilatit. Ippassuara. Ja, men skal jeg skrape oppi? Den er stekt. Jeg tenkte jeg skulle skrape. Det var, ja. Aqaguani paasisariaqalerparput taamaattoqarsinnaannginnera. Nikallungavisi? Massakkut pisoq nuanninngilaq. Fasting politiinut sianerami sakkortuumik siunnersuipput utertariaqartugut. Siku suli ajorsiartussammat. Seriffik oqarpoq nannunik qinaasisoqarsimasoq. Jeg har vært ute og trekka isbjørn. Takusimavaallu siku suli ajornerulissasoq kangimut ingerlaarnitsinni. Jo lenger øst vi kom, sa han. Sikut ajornartorsiutaasut Københavnimut angupput. Frydep qeqertaa angussagaluarutsiguluunniit suli sikumik ikaagassaqarpugut. Ajornaveqaaq. Qanoq ililluta anillaanniarnerpugut. Suli annertuumik ilisimasassarsiugassaqarpugut sullualuk paasiniarlugu.